Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Berjumpa kembali dengan saya Sylvia selaku tutor pengampu. Pada sesi yang keempat ini, kita akan membahas materi mengenai pengembangan produk baru. Semoga rekan mahasiswa dalam keadaan sehat dan dapat mengikuti masa tutoran dengan baik. Secara umum, setelah mempelajari modul ini, mahasiswa diharapkan dapat menjelaskan mengenai proses pengembangan produk baru. Dan secara khusus setelah mempelajari modul ini pula, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan yang pertama komponen produk, kedua tujuan desain produk, ketiga proses desain produk, keempat standarisasi, yang kelima kustomisasi massa, keenam reliabilitas, ketujuh proses pengembangan produk baru, 8 desain produk baru lintas fungsi, dan yang kesembilan quality function deployment. Seperti pada minggu lalu, maka pada minggu keempat ini terdapat forum diskusi dan juga ada tes formatif, di mana sebagai pengukur pemahaman rekan mahasiswa terhadap materi pada sesi tutorial ini. Mohon agar terlebih dahulu membaca BMP Pengembangan Produk Modul 4 melalui tautan RBV di pustaka.ut.ac.id sebelum mengikuti tutoran. Setelah mengikuti tutoran ini, Anda diharapkan memahami materi sebelum melanjutkan ke sesi berikutnya. Terima kasih, selamat belajar, dan sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.